Na boi dope tarbaen hami songon somba ni uhum nai maradophon hamu raja ni ompung nami. Tamiangkon hamu ma tu joloan ni ari on, Ompung, asa dapotan angka paga-paga na lomak hami angka na pinupus tondim on. Asa boi ullehek sian i patupaon nami maradophon hamu sude raja ni hula-hula nami. Sidok boti ma hami raja ni ompung nami. Gabe, gabe. Pette so talusi. Gabe, Ompung. Tanda do hamu jolma na malo. Na so sioloi poda, siingot angka tona. Toho do i amangboru nami na hinan, sai ditonahon do tu hamu be. Ingkon burju do ho pantun, somba, maradophon na tulangmu da. I do poda ni amangboru na hinan. Las dipatarida hamu do di partingkian na lehet on. Ro hamu somba, sampulu jari-jari undun dohot simanjungun. Di tamba ni i dipasahat hamu angka sipalas roha. I ma marhite ringgit sitio soara na tinopa ni pamarentanta, nga las roha ni amanta raja, inanta soripada. Di tamba ni i dapotan hami angka juhut na saur dohot aek sitio-tio. Saluhutna i amangborungku na burju. Gabe, gabe. Mauliatehon hami ma i. Asa dapot ma. Songon pandohan ni angka hata umpasa. Artia bona ni ari, sipahasada ma i bona ni bulan. Dompak ma saluhutna hamu tu habinsaran, tundal nang tu sahatundutan. Marhite ulaonta sadari on, dapot ma na jinalahan, jumpa ma na niluluan. Emma tutu da, Ompung. Emma tutu, asa dolok sian balong ma i hasonggopan ni leang-leang. Horas ma hami na manjalo, sai tambana ma hamu na mangalean. Emma tutu. Emma tutu, sahat-sahat ni solu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Nunga sahat ulaonta sadari on, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Amangboru, adong dope sidohononmuna? Adong, Ompung. Gabe, gabe. Ompung na burju. Di angka podamuna. Dung simpul annon tataruhon dainang na huhaholongi hami on, na pos do roha nami, na patokhon nami do hamu martonga ni bagas. Sai ra i ma pangidoan nami maradophon hamu ompung nami, pamumpus na ibahot, mauliate. Mauliate ma raja ni au. Tinahu aek na tio baen tu hasuhatan. Baen ma sitio-tio laos padomu ma tu hasahatan. Ris be hamu dapotan, ris. Sude angka tondong tape. Oh, parjolo do tamiang. Hohom ma satongkin asa tabaen tangiang. Pos rohamuna, ndang kancang hubaen. Raja ni tutur, hulahula saluhutna. Maksud nami songon on, molo boi nian parjolo ulaon on ulaon hapardebataon, jadi parjolo tangiang. Pos rohamu, indahan ni paringganon dohot sayur, rade ma i lade ni parhobas. Jadi maksud niba unang parjolo nian marsipanganon, ingkon parjolo tangiang. Mauliate, gabe horas. Doa. Engkau Allah sumber berkat bagi kami. Saat ini kami mau makan minum. Berkati Tuhan, supaya kami dapat melanjutkan acara ini. Berkati kehidupan kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Marende hita sian nomor 33 ayat 1 sahat tu 2. Dipuji rohangkon do Ho Jahowa Tuhanki. Huhut hubaritahon do sude pambahenanmi. Huhut hubaritahon do sude pambahenanmi. Huboto Ho do mual ni na denggan. Amin. 2 Musa 23 ayat 25, hata ni Tuhanta, songon on ma hatana: Alai ingkon oloanmuna do Jahowa Debatamuna i, jadi pasupasuonna ma sagusagum dohot tapianmu, jala pasalpuonku angka sahitsahit sian tongatongamuna. Amen. Martangiang hita. Ale Tuhan pardenggan basa, nunga be hudai hami sipanganon siinumon, sian Ho do mual ni sude na hujalo hami, gabe pasupasu ma i tu dagingnami, di na laho manguduti ulaonnami sadari on, tongtong ma marpangidoan hami, Tondimi ma na mangajarajari hami, asa sude mardalan di bagasan hahipason ni pardagingon, jala boi hami margogo manaon angka na masa di ngolunami. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Jesus, pinuji ma goarmi. Amen. Rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia, mandongani mangaramoti hita nuaeng, sogot ro di saleleng ni lelengna. Amen. Dibaen hasusaan i, rade di ho adian i, sai bereng dompak Jesus i. So ho ungut-ungut ni paso, so ho ungut-ungut ni paso, hohom ma ho paso sarita i. Pahis dalanmu jala mansai dokdok do si, adong di Ponsian, jadi sadia pe hami, piga pe hami na ro on, hami ma na mewakili, na dohot do hami na turut berdukacita tu keluarga, khususna natuatua on na parjolo maninggalhon hita. Alai sada pesan sian hami, khususna au sebagai gembala sidang, kiranya lewat kepergian ibu ini, maka setiap keluarga boleh mendukung orang tua kita yang sudah, tu amang, mungkin ndang ditanda hamu hami, alai hami ma pandita ni Bapak si Joshua dohot Omak si Joshua sian Ponsian, na turut do hami berdukacita, amang. I do asa sampe ro au sian Sidikalang holan mandapothon hamuna. Jadi hami mewakili, khususna holan sebagai mewakili sintua dohot jemaat na hadir dison, turut berdukacita do hami di parlao ni inang on, jala mangido tangiang do nian Bapak si Joshua asa terjadi huaso ni Tuhan, mujizat Tuhan. Tetapi kita yakin bahwa itulah yang terbaik. Semua sudah rencana dan kehendak Tuhan. Itu sebabnya, songon na boi tarbaen hami annon, tung otik so sadia, ba las ma rohamuna manjalo, Tuhan Jesus ma na mamasumasu hita saluhutna. Ma musik na hombar tusi, asa ro hami manjalang hasuhuton. Boan hamu ma tong di tangiangmuna asa lam tebal dohot haporseaonnami, apalagi di bagasan sitaonon on. Jadi sai dipartumbal Debata ma asa gabe sulu nasida i di na golap, tungkotna ma di na leleng. Mauliate ma, Inang Pendeta. Songon i ma songon hata. Paima so ditambori angka dongan, aleale ni angka berenami. Parjolo hami ro, i ma dongan sakarejo ni si Imran dohot si Erpin, na sian Serang. Dison di hamuna na dua dohot keluarga besar ni Ompung Radis, mauliate do dohononnami, ala tongtong do di bagasan kesabaran hamuna, boi hubereng mardalan acaranta on dohot denggan. Sai anggiat ma tong di hamuna na tininggalhon ni on ibotonami on, lam tu sabamna rohamuna tu angka ari na mangihut on. Marhite i ma dohononku, hami sian utusan ni parkarejoan ni si Erpin dohot si Imran, ro do sebagai utusan ni parkarejoan nasida manang KSP Saut Jaya na sian Jawa. Marhite i didok disi, lumobi ma tu lae Ompung Radis, hata ni paramanmu. Dokkon ma tu amangboru i, ingkon sabar, jala hatop do tarapul roha ni amangboru i, asa boi laengku si Imran dohot si Erpin hatop mulak. Unang ma lelenghu di huta, lalap dipaingotingot angka sitaonon i. I do anggo hata ni paramanmu sian an. Marhite i ma dison dipatupa ibana do. Parjolo, molo pe songon i di angka pambahenan ni Saut Jaya, dohot karyawan staf, ba otik ndang pola sihataon, godang ndang pola sipujion. Marhite i dohononku, nunga dipajolo i ma songon dalan ni ibotongkon sebagai kenangan terakhir sian Saut Jaya, molo pe holan 6 bulan, na parjolo boi dipasahat na sian Medan bahwa naung maninggal imana, i ma kenangan terakhir tu ibotongkon sian karyawan Saut Jaya. Marhite i ma, dipasahat paramanmu do sian ketua i songon ganti ni ilu manetek bahwa na dohot berduka i ma KSP Saut Jaya, dipasahat dison 5 juta, i ma songon pangurupion di hamuna keluarga besar Ompung Radis. Na paduahon, dipasahat kantor sada do Erpin, songon ganti ni ilu manetek, i ma sian donganmu 3 juta 100 dalan manungkoli angka ulaonta. I ma na sian Serang. Na paduahon, dipapungu nasida do songon ganti ni ilu manetek sian Sukabumi, asa singkop pe diurupi angka aleale ni donganta bereta. Di bolon di loloan na marhabot ni roha, terkhusus keluarga besar di amangboru nami Ompung Radis, dohot di lae nami Pak Radis, Pak Raisa. Jadi ro do angka donganmuna lae dison, angka alealem, donganmu siganup ari, donganmuna saulaon, saluhutna ma donganmu na diulahon hamu siganup ari. Di haroro ni nasida dison laengku, na dohot do halak i marhabot ni roha di parmonding ni na mamboru on. Jadi molo pe songon on di parjongjong nami di Pak Radis dohot di Pak Raisa, ba las ma rohamu. Adong annon dison songon ganti tu ilu manetek nami, otik ndang hataon, godang ndang pujion. Jadi songon hata ni natuatua ma sidohonon nami di hamu saluhutna, pilopilo na madungdung ma inna tu pilopilo na jagar. Di pudian ni namboru on, sai ma sian hamu saluhutna na lungun, sai ro ma angka na jagar. Jadi, parmusik nami naeng pasahathon, i do kan? Silua ni tangan nami, songon ganti ilu manetek nami, baen damang ma nombar tusi. Hubege soaramu Jesus, hubege soaramu Jesus, hubege soaramu Jesus, na manjou ihuthon ma ahu. Togu ahu Jesus Tuhanku, iring-iring ma langkangku, patuduhon ma dalanmu, asa unang unang lino ahu. Hupasahat ma diringku, hupasahat ma diringku, hupasahat ma diringku, mangihuthon Jesus Tuhanki. Togu ahu Jesus Tuhanku, iring-iring ma langkangku, patuduhon ma dalanmu, asa unang unang lino ahu. Parjambaron hualusi hami ma amang. Mauliate godang ma jumolo tadok tu Tuhan i, di siala pangkilalaan holong na sian Tuhanta i dibaen hamu tu hami. Hubege nangkaning tangkas goar ni grup i Saut Jaya. Sai saut ma tutu dipasupasu Debata, saut jala gabe tu joloan na ro on, gabe jaya. Di pambahenanmuna i, amang raja, ndang tarbahen hami marhite pambahenan. Alai pos ma rohamu, boan hamu ma di tangiangmu dohot tangiangnami. Marhitehon grup Saut Jaya, sai jaya ma tutu tu joloan ni ari on, asa lam dapot angka hasadaon i karejo bahu membahu asa saut gabe jaya. Jadi on pe mauliate godang ma sidohonon nami tu hamu, i ma utusan na pasahathon songon na paneanghon pingkiran nami di bagasan sitaonon i. Didokkon hamu nangkaningan i, i ma songon na mangapus ilu. Anggiat ma tutu dilopokkon Debata, tarapul ma hami tutu di angka tangiang dohot podamuna, asa nian pagabe tumu dalu sitadoan, ari ni saut jaya do tutu horas jala gabe tu joloan on, ala tangkas do hita marsipaolooloan. Laos songon i ma di aleale ni anggingkon, hata na matua na mandokkon, hot manuk ni pealangge, hotek-hotek laho marpira. Hansit na mata ninna, jalo hansitan do molo ndang dos roha tarlumobi di angka na maraleale. Jadi on pe, na sada do sada perasaan di na maraleale i, tangkas do hubereng hami nangkaningan i. On pe, sai dilehon Debata ma di hamuna ganjang ni umur dohot angka tiur ni pamingkirion, jala tunduk tano ulaonmuna. Tu joloan ni ari on di bagasan paralealeanmuna, asa Debata tongtong na manumpahi, jala dilehon tong sada ni roha di hamu. Amang raja, otik manang ganjang na boi hata mauliate na boi tapasahat hami tu joloan ni ari on, sai Tuhanta ma na manggohi angka pasupasuna di hamu songon i nang di hami. Mauliate ma di amanta raja songon i nang aleale ni kidangkon. Mauliate ma. Jadi on pe, banjo amang na malongan sipasahat hami jambar tu amanta na mewakili sian Saut Jaya dohot aleale ni kidangkon. Na i Korrion. Amangboru, namboru. Alai parjolo ma didok rohangku ate, dos rohanta hita na margoar horong hulahula, jolo tapasahat ma songon boanboan ni inanta ate. Asa tadokkon hatanta. Ah, na uli na denggan, didok rohangku jolo, taatur jo didok rohangku nian sisui angka barisan dohot angka rombonganta, aek na hurang lengkap dope da i. Andorang so i asa hujouhon jo satongkin jo. Alana torop so piga nangkin dia i na laho ulaon na manguduti ulaonta. Jadi songon i ma di hita saluhutna na hombar sian Lingga Tonga. Asa rap udur hita dison amang, inang. Suang songon i dohot angka rombonganta. Asa dison hita. Di hita sude sudut Sinaga. Gabe. Jadi torso ma amang jolo. Gabe tulang. Di joujoumuna, apalagi di joujou ni borunami on, apalagi di partingkian on ro hami songon bona tulangmuna, rap dohot rombongannami na margoar horong ni hulahulamu. Amangboru, andorang so hudokkon hami hatanami, sian dos ni rohanta manang dos rohanta, asa jolo hupasahat hami nian songon harbue pir na niboan ni baumuna, boha amangboru? Gabe tulang. Antong molo songon i na malo nami, asa hupasahat hami songon boras pir na niboan ni inanta hami on, baen jo amang hombar, na hombar tusi. Boru i, nga i di hamu angka boru i, bersedia hamu isi. Manjalo tanda ni angka na tulangta on, boru. inamboru saluhutna, tarlumobi ibebere nami. Gabe tulang. Amangboru, molo tung songon i pe maniop nangkiningan baumuna i, ndang pola manjujung i, taringot boras pir na boi pasahat hami. Amangboru, palias ma i molo holit, ndang hupangke hami maradophon hamu gelleng nami. Alai ro ma songon nidok ni na matua na mandokkon, na sarbit ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna amangboru. Sai julujulu ma nang angka pandapotan. Emma tutu. Songon i ma songon hata ni harbua pir na boi hupasahat hami pala di tingki on, amangboru. Jadi andorang so marsitamba hami annon dohot ama, anggi partindang nami, parjolo sungkunon nami do hamu angka amangboru. Amangboru, kebetulan na bodari i ma na marria raja hamuna, ndang dison hami na margoar bona tulangmuna sian Naibaho. Amangboru, ibuat hami songon sengkasengka. Bebas do amangboru. Santabi ma di hamu angka raja ni hulahula nami. Inganan asing do nang paradatonna. I do tutu, tulang. Molo i huta na huingani, kebetulan hubuat do dison 22 ulos. Molo boi nian hupasahat ma inon hu saluhutna angka ibeberengkon, ninna rohangku do amangboru. Alai unang gabe bagak i hami, sega i hamu. Gabe tulang, gabe. Jadi songon dia ma dos ni rohanta, las ma roha nami. Adong do dua nangkaning na lehet, lapat boi pasahaton ni tulang. Saotik. Parbue pir. Suang songon i boru nami, bere, ibebere nami, dongan dison. Jadi asa tangkas di bagasan na dompak hita dison. Hamu ma jolo ampara sidoli mangkatahon hatanta. Jadi songon i ma amangboru na boi tarpatupa hami apala di partingkian on. Molo tung pe tipis amangboru, so tung manarita tondimu. Molo tung manarita dagingmu, boi do ro hu jabu nami manangan denggan. Olo tulang, olo tulang. Songon i ma hata na jonok na boi hupasahat hami, mauliate ma angka amangboru. Annon sahali mangalusi hami di angka raja ni hulahula nami saluhut, boha raja ni tulang nami. Songon i do. Sahali mangalusi ma annon hami sude. Ia gabe jala horas amangboru, songon dia ma sibaen na lehet tu hita, unang maralo i luat on. Gabe tulang, gabe. Boru nami, asa hatahon hamu na binoanmuna. Sitoluan posisi ama. Hita nuaeng dison na hadir di tingki on, ba, di hita do parbonaan, di hita do bona tulang, di hita do hulahula na marhahamaranggi. Didok roha martangga pajojori ma tabaen, marsidok. Ala sada do hita pomparan ni ompunta i. Sada ma hata ni boras pirta, laos alai molo parhitean ni angka pasupasu annon tu pargellengonta, tabaen ma adong sian bona ni ari, adong sian bona tulang, adong sian hulahula na marhahamaranggi. Boti ma soara di hita. Di hamu boru nami, boru ni Toga Sinaga saluhutna, bere ibebere, singkop annon sian hami angka hulahulamu, hulean hami soara tu hamu angka amangboru nami. Gok ma rohamuna ate amangboru ate. Mauliate ma di punguanta, di punguan Dok ni Roha di tingki on. Angka amangboru, di tingki on ro hami sian hulahulamu, bona tulang, bona ni ari, manang pe parbonaan, suang songon i nang hulahula na marhahamaranggi. Hulahula parsiat. Angka amangboru, di parsahat nami, huboan hami songon boras pir, i ma na hinunti ni angka nantulangmu. Molo pe tung amangboru, songon i parsahat nami, holan boras pir boi tarpatupa hami di parsahat nami tu pogu ni alamanmuna on. Asa pandok ni na matua ma dohonon nami, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pargellengon nami, lujuluju ma nang angka pansamotan. Emma tutu. Angka amangboru, di dos ni rohanta di na marrian raja na bodari. Opat do molo parhitean ni pasupasu sian hami hulahulamu parbonaan, suang songon i nang sian hulahula bona tulang dohot hulahula parsiat. I do ra dos ni rohanta amangboru. I do tulang, i do. Jadi songon dia amang tua, sian bona tulang ma parjolo. I do, martangga jojor ma baen hamu tulang. Bona tulang ma. Buat ma jo opat ulos i. Paganti ma muse, ho ma anggi. Idia boru siampudan nangkaning muse. Ho ma jo muse ito. Ihuthon. Di angka na mardongan tubu tong hita. I do roha amangboru, nga umalo ra hamu mamiangkon angka parhitean ni pasupasu. I pe tu hami do. Ro pe hami tulang, ro pe angka gellengmuna sude. Gabe ma horas. On ma saonari jolo jo. Dison ro hami hulahulamu, bona tulangmu Sinaga. Di parsaurmatua ni namboru nami on, ro hami i ma mamboan parhitean nami, dalan nami martangiang tu Amanta na martua Debata. Anggiat di pudian ni namboru nami on, di hamu saluhutna dapotan angka silas ni roha. Molo pe tung songon on, ulos siganjang rambu, ulos sitorop rambu, na boi hupasahat hami, so tung manarita hamu saluhutna angka amangboru nami. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Laho pasahaton nami ma parhitean ni pasupasu tu amangboru nami. Baen hamu ma amang na hombar tusi. Didok roha, tong ma songon sinangkaning di bagasan ulaonta masuk hami sian parmunan on. Ho ma muse anggi. Las manguturhon. Baru asa anggiat. Rabot ni roha. On ma tutu angka hamu sudena amangboru nami na hujumpang hami dison. Olo tulang. On sasudena nga dibaen angka pamoruon nami. Hami sebagai tulang ni omak ni si Raisa, saotik dohonon nami hata, i ma parborhat ni ito nami on. Songon hata ni Tuhanta na mandokkon, i ma di Wahyu 14 ayat 13, ai kemungkinan agak terputus-putus pe annon, songon on ma hatana. Aku mendengar Roh berkata, "Berbahagialah orang yang meninggal di dalam Yesus, supaya dia berhenti dari jerih lelahnya, dan jerih lelahnyalah nantinya bahagiannya di sorga." I do lah sebagai kata perpisahan kepada bere kami ini. Jadi bagi yang ditinggalkan di sini semuanya, kami datang memang dari Lingga Tonga ataupun tano ni Situmbai Rubajere. Jadi ini kujelaskan kami tetap ini supaya di sepeninggalnya ito kami ini, kalian yang kakak adik, semualah keluarga, jangan ada lagi pertengkaran dan percekcokan. Kalian harus sehati, seia, sepikir untuk menjalani hari-hari. Terlebihlah sekarang di sini bere kami ini yang dikatakan telah duda. Inilah kalian perhatikan nantinya. Inilah kalian perhatikan bagaimana kehidupannya. Kalau saya mengatakan jangan dibiarkan lagi dia ke ladang. Kalian hiburlah dia ya. Jadi tadi udah diserahkan sama kalian. Songon hata ni Batak na mandokkon, ulos sitorop rambu. Manang pe parhitean ni tangiang sian hami angka hulahulamuna sasudena. Sai tong do martangiang hami tu Tuhanta Debata. Asa tung di dia pe hamu maringanan, sai tong ma dipasupasu Tuhanta. Emma tutu. Sai dipadao ma angka sasudena halihaban sian tongatonga keluargamuna. Jadi songon hata ni alana, au halak Pakpak do. Hamuna sasudena tininggalhon ni namboru on. Ue puhun ue. Belgah bona ni buluh ni nangkapul bulung ni tua. Dengkah mo karina nggeluh kene. Janah mamo untai tua. Oang, oang. Lias ate, puhun. Ah, lias ate. Ah, mauliate ma na sian Lingga Tonga. Jadi pasahat hami ma partingkian on di boru nami, namboru nami. Hatahon hamu hata, hatahon namboru. Baen hamu ma pariban. Merek hita di partingkian on. Godang dope angka hulahulanta ni, hulahula nami. Toe pariban. I do tutu, ro do hami paribanmu boru Sinaga, na dohot do hami turut berduka cita atas meninggalnya namboru on. Songon dia pe annon parro nami di hamuna, sai jalo hamu ni godangna, diaeki hamu, ala na otik ditundali hamu. Sai ansim ma on tu sira, tonggi ma on tu gula, pangkeonmuna. Sai sahat annon namboru on tu inganan parsatongkinan i, sai di pudianna, sai denggan-denggan ma hamu sude, sada ma rohamuna. Songon i ma sahat ni hata sian hami paribanmuna sian boru Sinaga. Mauliate ma di hamu pariban nami. Jadi, tok na jo. Jadi, di haroro nami nangkining dipasahat hami parbue pir di saluhutna hamu pinompar ni namboru nami on nang keluarga, sai anggiat ma tutu dilehon Debata di hamu tu joloan ni ari on siganjang umur. Sai anggiat ma Amanta Debata di hamu na mangalehon di saluhutna pasupasuna. Tung songon i pe nangkining dohot parbue ni tangan na binoan ni boru, bere, ibebere nami. Sai anggiat ma tutu i marlipat ganda di hamu di angka pansarian tambana tu joloan ni ari on. Tung songon i di hamu saluhutna di tian daging namboru on. Ba sai lam tu sehat nama dapotonmu jala hamu ari tu joloan ni ari on. Gabe ma tutu, tulang. Jadi tung songon i pe hata na jempek na boi hupasahat di hamu saluhutna. Mauliate. Molo tung adong dope hira sidohononmu, ba dipasahat hami ma tingki on di hamu. Boha, tulang Naibaho. Hurasa annon ma di tingki na ro hami manombanomba hamu angka raja ni hula nami, simapol hamu asa hualusi jo hatamuna on angka hata pasupasuan. Tuhan, mauliate ma nang di punguanta, punguan na marhabot ni roha. Parjolo sahali ma dison dijouhon hami nangkaningan bona tulang Naibaho Sinaga. Di huntihuntimuna nangkaning tutu angka nantulang, diboan hamu do boras pir. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua, asa pir ma pongki tutu, bahulbahul ma pansalongan. Asa pir ma tondi nami saluhut angka pargellengonmuna on, lujuluju ma angka dalan ni pangomoan. Di taringot ulos na ganjang sitorop rambu. Martamiang ma hamu angka raja ni hulahula nami tutu tu joloan ni ari on. Asa siganjang umur hami angka pargellengonmuna on, jala sitorop pinompar. Molo tung pe songon i, holan hata mauliate na boi tarpasahat hami di tingki on maradophon hamu raja ni hulahula nami saluhutna, las ma roha ni angka raja ni hulahula i. Suang songon i ma di hulahula nami Parbonas Sinaga. Tong do i hatangku maradophon hamu tulang. Hata ni boras pir i holan hata mauliate. Suang songon i nang di ulos sitorop rambu. Sahat di hulahula Parsiak pe, asa dohonon ma songon hata ni na matua, asa diiris ma inna timbaho, binahen ma tu salean. Sai horas ma di hami angka beremuna on sude na manjalo, suang songon i ma di hamu angka raja ni hulahula nami na mangalean. Songon i ma di angka paribannami pe. Di angka pambahenanmuna i angka paribannami. Las siat situtu rohanami. Ndang tarbaloshon hami marhite angka pambahenan. Tamiang marsitamiangan ma hita tu joloan ni ari on. Anggiat ma ditambai Tuhan di hamu angka pasupasuna. Tanda ma tutu hita sisada di angka na marpariban. Holan hata mauliate do pasahatonnami maradophon hamu raja ni paribannami. Jadi tarsongon i ma di hamu angka hulahulanami. Marsiaturan ma di hamu angka barisanmuna angka raja ni hulahulanami, alai leng ro ma hami. Di hamu angka saluhut hulahulanami, adong hata ni na matua na mandokkon. Ndang suda inna pudung anggo so sangkot jadi balia. Marsiaturan ma hamu inna. Ndang suda uhum nang pe sibahenon ni tangan na so sadia. Alani i raja ni hulahulanami, mangarade ma angka raja i. Pandenami na malo, las dapothon amang. Jongjong hita, jongjong. Unang hundul hita. Raja ni hulahulanami. Molo tung pe songon i dope na boi tarpasahatnami songon somba ni uhumnami maradophon hamu saluhutna angka tulangnami dohot nantulangnami. Asa dohonon ma songon hata ni na matua, asa tintin do na tinopa, golang do anggo pangarahutna. Tung otik so sadia pe na boi tarpasahathon hami, ima songon somba ni uhumnami maradophon hamu, raja ni hulahulanami saluhutna, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu, amangboru.